Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, ndi nthawi yanu yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, ndi nthawi yanu yendani, Mzimu Woyera yendani. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale mtumiki wanu, Yohani mtumwi, believer, lero pa 31 March 2023 tiupitiliza kufukula Mzimu Woyera. Believer, chapter number 7 ndi chapter number 16 cha buku la Yohani chikufotokoza za Mzimu Woyera. Ndiye dzulo tinawerenga chapter number 7, loleni kuti tiwerenge chapter number 16. Nkhani yafana, ndiye sitingadzayikambenso mtsogolomu chifukwa mbuyomu yakambidwa kale. Ndiye taonani chapter 16 verse number 7, Baibulo ikunena kuti chomwe Mzimu Woyera adzawachitira anthu. Verse number 7: Koma ndinena ine choonadi ndi inu, kuyenera kwa ine kuti ndichoke, pakuti ngati sindichoka, Nkhosweyo sadzadza kwa inu, koma ngati ndipita, ndidzamtuma iye kwa inu. Ndipo atadza iyeyo, adzatsutsa dziko lapansi za machimo ndi zachilungamo ndi zachiweruziro. Za machimo, chifukwa sakhulupirira ine. Zachilungamo, chifukwa ndinka kwa Atate, ndi simundionanso. Zachiweruzo, chifukwa mkulu wa dziko ili lapansi waweruzidwa. Ndili nazo zambirinso zakunena kwa inu, koma simungathe kuzisenza tsopano lino. Koma atadza iyeyo, Mzimu wa choonadi, adzakutsogolerani inu m'choonadi chonse, pakuti sadzalankhula za iye mwini, koma zinthu zilizonse adzazimva adzazilankhula, ndipo zinthu zili nkudza adzakulalikirani. Iyeyo adzalemekeza ine, chifukwa adzatenga za mwa ine nadzalalikira kwa inu. Zinthu zilizonse Atate ali nazo ndi zanga, chifukwa chache ndinati kuti atenga za mwa ine nadzalalikira kwa inu. Haleluya! Amayenda ngati madzi, ndiye Mzimu Woyera, akuyenda ngati madzi, ndiye Mzimu Woyera, amawala ngati dzuwa, ndiye Mzimu Woyera, amawala ngati dzuwa, ndiye Mzimu Woyera. Haleluya! Believer, Mzimu Woyera, topic iyi tayiyamba dzulo chifukwa pali ena. Ndekuti matopiki wasamatsata in order. Ena message adzulo sinapeze, ena kupezana ndi alero, ena kumvera ya wiki yatha, maka chifukwa tisali pa gulupu lenileni limene mna mameseji amabwera tsiku ntsiku. Believer, Mzimu Woyera, dzulo ndimanena kuti Mzimu Woyera ndi wachitatu mu utatu wa Mulungu. Mzimu Woyera ndi umunthu opanda thupi la mnofu. Mzimu Woyera amene, believer, ali ntchito. Ndedzulo ife tinaona kuti munthu akakhulupirira Yesu ndi pamene amalandira Mzimu Woyera, and Mzimu Woyera sungabwere pa inu ngati Yesuyo palibe. Chifukwa chake step number 1 ndi kulandira Yesu. Believer, tsiku lija la Pentekosto atalalikira Simoni, akuti anthu aja adalaswa mtima, natitu kwa Petro, "Titani, amuna inu abale?" Ndi chimene adalangizidwa, step number 1, lapani, batizidwani yense wa inu mdzina la Yesu, ndipo mudzalandira mphatso za Mzimu Woyera. Believer, Mzimu Woyera sangafike ngati sunalape, and Mzimu Woyera sangalowe pa iwe ngati sunalandira Yesu. Choyambirira nkulandira Yesu, kapena kuti kutembenuka mtima. Ukatembenuka mtima, pamene Mzimuyo amalowa. Ndimafuna ndinene pano poyera, believer, tikukamba za Mzimu Woyera, ndiye kuti ulipo mzimu wina si woyera. Kudziko kuno, believer, kuli mizimu. Kudziko kuno, mwana Mulungu, kuli mizimu, mizimu yosiyanasiyana, koma mzimu wokha woyera ndiye mzimu wachonadi umene wochokera kwa Yawe, amene ali wachitatu mu utatu wa Mulungu. Believer, believer, ngati munthu alibe Mzimu Woyera, automatically mwa iye muli chiwanda. Mundimvaka? Tili ndi mizimu yoyipa kudziko kuno, kuli viwanda kudziko kuno, ndipo zonsezi zimachokera kwa dyabu. Ngati sudalandira Yesu, mwa iwe muli chiwanda. Ngati sudalandira Yesu, mwa iwe muli mzimu woyipa. Ngati Yesu pa iwe palibe, believer, ramvera, ka ukuvomereza ka sukuvomereza, pa iwe pali mzimu woyipa, and mzimu woyipawo umachitanso zoyipa. Ziwanda zimachitanso monga mzimu woyipa. Tamverani, mdyerekezi ngwabodza, mdyerekezi ngwakupha, mdyerekezi, believer, tukamba za mdyerekezi amalanda, zochita zake mdyerekezi zombwambwana. Na mzimu woyipa umene uli mkati mwa munthu amene alibe Yesu amachita ngati Satana. Tumvana ka? Ena mumadandaula, achemwawa, achemwawa, blazawa, blazawa, madalaja, madalaja sangachite zabwino. Zimatengera amene ali mkati. Wamkatiyo ndi amene amalamulira chithuntha chonsechi chakunjachi. Ngati mkati mwache muli chiwanda, musayembekezere zabwino. Akhoza kuoneka wabwino lero, mmawa zidzaoneka zenizeni za mwa iye, chifukwa chiwanda ndi chiwanda, chimakhoza kubisala koma chimadzavumbuluka. Chiwanda ndi chiwanda, believer, chimadzazindikirika mmawa. Haleluya! Mudamulandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi wanu? Ngati yankho ndi no, ndiye kuti pa inu Mzimu Woyera palibe. Mzimu Woyera, believer, ngadongosolo, samangofika malo ena aliwonse. Aa, amayang'ana kaye kuti Yesu alipo mu mtimamo. Kodi Yesu wakhala pa mpando mu mtimamo? Yesu akakhala pa mpando mu mtima mwanu, Mzimu Woyera amabweranso pa inu. Aefeso chapter number 1 verse number 13, Baibulo ikunena kuti tsiku lija limene mudakhulupirira message, tsiku lija limene mudatembenuka mtima, pompaja Mzimu Woyera adalowa pa inu automatically, moti adakuyikani chikole kuti ndinu wake a Mulungu. Kungokhulupirira ma Mulungu, kulandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi, pompo pompo, believer, tamvera, umayikidwa chizindikiro ndi Mzimu Woyera kuti uli wake wake wa Mulungu. Ndi Ambuye Yesu akulankhula pa ndi ophunzira, "Mundilole ndichoke ndipite, chifukwa ndikapita ndidzamtuma Nkhosweyo abwere mdzina langa. Akabwera iyeyi ali nchochita." Believer, ntchito zikuluzikulu za Mzimu Woyera, number 1, kutitsogolera. Mzimu Woyera amatitsogolera moyenerera. Namba 2, Mzimu Woyera amaphunzitsa. Baibulo nakuti adzalalikira za mwa ine, chifukwa adzatenga za mwa ine nadzaiuza dziko. Mzimu Woyera amaphunzitsa kapena kuti amalalikira. Namba 3, Mzimu Woyera amatikumbutsa zinthu zimene ife tayiwala. Musayiwale ngwachitatuyu, musayiwale timati Mulungu mzimu, iyeyi amadziwa zonse, iyeyi amatikumbutsa. Believer, chibadwa chathu nchoyiwala, choyiwala, kuyiwala pang'ono, foni wayiwala, zochitika dzulo wayiwala, ena kanzimu aka ndithu kadamamatira kuyiwala, sachedwa. Ndi chibadwa cha munthu chimenecho, kuyiwalayiwala. Now ukakhala ndi Mzimu Woyera, amakukumbutsa, amakukumbutsa choyenera kuchita, amakukumbutsa ndiwe mwana Mulungu, amakukumbutsa enda motere, amakukumbutsa chita motere. Ndiye Mzimu Woyerayo. Believer, Mzimu Woyera ndi namkungwi, ndi phungu. Mzimu Woyera ndi mulangizi amene kutikonzekeresa ife ngati mkwatibwi wa Khristu. Udindo umene namkungwi amakhala nawo, amamulangiza namwali: chena motere, vala motere. Believer, tikukonzekera ife day ya ukwati, tikukonzekera ife day ya ukwati. Ndiye namkungwi amativeka, namkungwi amatilangiza makhalidwe oyenera kuti mamuna wathu Khristu adzamve nafe bwino. Akutikonzekeresa namkungwi. Kodi pa day ya ukwati imene tidzaoneke bwanji, tidzatchene bwanji, tidzayende bwanji? Believer, Mzimu Woyera ameneyi amatikumbutsa, amatilangiza, amalalikira, amatsogolera, amachita kwakukulu kwa ma believer. Mudamulandira Yesu inu? Mudamulandira Yesu? Funso lina, Mzimu Woyera pa inu alimo? Alimo Mzimu Woyera? Haleluya! Baibulo ikunena kuti tikangoti talandira message, tatembenuka mtima, Mzimu Woyera uja amalowa mkati mwathu, according ndi verse imene tawerenga yacha Efeso chapter 1 verse number 13. Amalowa mkati mwathu onga chikole. Ndi Mzimu Woyera mkatimo amakula. Akakula, Mzimu Woyera uja amabereka chipaso. Gawo loyamba, amabereka chipaso. Buku la Agalatiya 5 verse number 22 akuti, "Koma chipatso cha Mzimu Woyera ndicho chikondi, chimwemwe, mtendere, kukoma mtima, chifundo, kuleza mtima, chikhulupiriro." Zili mmene mwa believer, kufatsa zili mmene mwa mwana Mulungu, chiletso. Now Mzimu Woyera chawa mkati mwathu, chipatso ichichi chimakula chotchedwa chikondichi. Ndati manena dzulo kuti si zipatso koma chipatso, chifukwa zinazo ni ma piece chabe achikondi. Mawu akunena kuti koma chipatso, osati koma zipatso, meaning nchimodzi chimene chili ndi ma piece okwanira 8. Believer, nkhani inja itali. Chikondi chili ngati chani? Lalanje. Mukuidziwa lalanje kapena kuti orange? Orange ija kunja kudza imaoneka 1, koma mukati mwayitani, mwayisenda, mkati muja mumapezeka ma piece okwanira 8. Ma piece ena alero, ma orange ena alero, mudzapeza dzima piece 7, mwina mudzapeza dzima piece 10 ndi dzuwa dzidza dzidzakalekale dzenidzenidzo zidali ma piece okwanira 8, uku 4, uku 4. Ukachisenda chonse chija chimayimirira chikondi. Ndi ma piece 8 wo, piece inayi timayitchana kuti mtendere, piece inayo ndi chimwemwe, piece inayo ndi chifundo, piece inayo ndi kukoma mtima, piece inayo ndi kuleza mtima, piece inayo ndi chifatso, piece inayo ndi chikhulupiriro, piece inayo ndi chiletso. Ma piece okwanira 8. Ma piece onsewo ali ndi mayina, koma zonsezo tima piece tonseto timatchedwa kuti chikondi. Chili ngati lalanje, chimaoneka 1 koma mkati mwa ma piece 8, meaning chikondi chimakwirira. Buku lija la 1 Korinto chapter number 13 akuti kuposa kwa chikondi. Ngakhale ulalikire, ngakhale uchite zotani, koma ngati ulibe chikondi, ati uli ngati mkuwa kapena chitini chongolira. Ndiye bukhu imene inena kuti chikondi chimakwirira zinthu zonse, chimakwirira. Chikondi sichimasunga mangawa, sichimadziyenereza, sizimafuna zamwini yekha. Chikondi, ndikuti chikondi chimakwirira zinthu zonse. Now, orange, lalanje imakwirira zinthu zonse nkuoneka wani kunja. Tili limodzi? Chimenecho ndi chikondi chotchedwa kuti agape muchigriki, chokwirira zinthu zonse. Chikondi chimene Khristu ali nacho pa ana ake, cholola kumenyedwa chifukwa cha abwenzi, agape, cholola kupereka moyo chifukwa cha okondedwa, agape. Believer, agape love, agape love ndi imene ikusowa ku dziko. Agape love, umalola kuzunzidwa chifukwa cha mkazi wako, agape love. Umalola anthu akunyoza chifukwa cha mamuna, agape love ndi imene Jehova isowa ku dziko. Dziko langa ladzadza ndi phileo love komanso eros love. Zikondi izizi nzikondi za umunthu komanso chikondi cha thupi. Dzulo limanena kuti wina amakhoza kukukonda chifukwa chakuti uli mdzinthu, phileo love. Nga galimoto, ali ndi ufa, ndinkonde kuti ndindyere ufacho, ukatha pompo chikondi chatha. Ndinkonde kuti ndindyere, phileo love. Ali ndalama, akafika paiwa big, a big, a big, mumatiyimirira a big, a big, a big, inu number one, a big, a big, a big, lio lio lio, a big, a big, a big. Zikatha onse achabalala zi phileo. Okutsata chifukwa cha chuma chako, okukonda chifukwa cha zinthu zimene unazo, zikakuthera mathawanso. Ndikufuna mamuna wa galimoto, ine singakwadwe ndi mamuna wa njinga kapalasa, ayi. Kubwera uyu, sindikufuna. Banja labwera pa njinga kapalasa. Kubwera uyu, sindikufuna, ndikufuna wa galimoto. Ufuna mamunayo, ukonda mamunayo, ukonda galimoto. Galimoto kunokoka, banjaso kunokoka. Nthuthumula kunokoka, banjaso kunokoka. Adamvomera chifukwa cha nthuthumula, adamvomera chifukwa cha galimoto. Chitanokoka chigalimoto, chibanjaso chili gwede gwede, chanokoka. Why? Why, believer? Phileo love sichimapitilira. Ambuye atithandize. Eros ndi chija chang'ana maonekedwe. Ndikufuna mamuna wa njodo onenepa, ndikufuna mamuna onenepa, ndikamayenda naye adzikhala mamuna onenepa. Ehe, ndiye matenda, adwala, njodo ija yaphwa, abwera slim, banja gwede gwede gwede. Njodo ija pita kuti? Ndikufuna mkazi woyera, ndikufuna mkazi woyera. Ndiye masiku ano ndidzodzoladzoladzi zidabwera, zisungu nkhope yonse kuda bibibibibibi. Kenako mzibambo, chifukwa choti ndi eros love, akuti mkazi sakumfuna, kusakasakabe woyera. Believer, chikondi cha eros choona maonekedwe akuoneka bwanji, akasintha maonekedwe banja limatha. Chanja nonse chimataneri, chimatha. Mukayiyang'ana banja lanu ili mbaliti, ndi agape love imene kapena ndi phileo kapena ndi eros, muzidziwa nokha. Koma zonsezi tikukamba za chipatso cha Mzimu Woyera. Believer, amene adzozedwa ndi Mzimu Woyera amakhala wachikondi. Akhoza kunyozedwa, amakondabe. Akhoza kulalatiridwa, amakondabe, chifukwa ndi Mzimu Woyera. Satopa pakukonda. Mzimu Woyera ndi wachitatu mutatu wa Mulungu. Satopa, amapitabe, amayimabe, amachitabe, satopa. Haleluya! Mzimu Woyera, tili modzi, mwana Mulungu. Nawo akabereka chipatso mkatimu, chikondi chikamakula mkatimu, chinthu chachiwiri chimene Mzimu Woyera amachita, amatipasa mphatso. Ndiye mphatso za Mzimu Woyera zilipo 9. Believer, tumvana kaya? Mzimu Woyera ameneyi ngwadongosolo. Mzimu Woyera ameneyi amatidziwa A to Z. Mzimu Woyera ameneyi amadziwa believer wina aliyense, kuti mmene alili uyu ndimpase mphaso yakuti, uyuyu ndimpase mphaso yakuti. Amatidziwa pofoka pathu, amatidziwa mphamvu zathu, amadziwa. Mzimu Woyerayi ali ngati mmene mayi amakhalira. Akamakhala mayi ndi mwana, amamdziwa bwino mwana kwambiri, kuti mwana ndi mwana, zilizonse amalilira. Mudzampeza mwana akulirira lezala, kulirira mbaula ya moto. Mayi aja kunthawisira mbaula chiya, kulira, kuzigwesa pasi, kugubuduzika. Bwanji? Atafuna agwire mbaula. Ndiye mayi amadzono, ndikamulekerera kuti agwire mbaula uyu apya, alira zenezene. Ndi bwino alire asakumva kuwawa, koma akatha pompano azizira, koposa kuti agwire mbaula ndipita naye kuchipatala, andizunza. Ndiye amaithawisa mbaulayo, kaya alire kaya asalire, mzimu samasamala, koma zimachitika mwachikondi. Believer, mundimvesa amenepo? Ena mudayamba kalekale, "Ambuye, mundipase mphatso ya machiriso." Mphatso ya machiriso. Ndi mzimu namakuyang'ana uyu, kumpasa machiriso akhalabe believer kapena business iyamba? Uyu kumpasa mphatso yakuti uyu sagwa nayo, ndi saizi yake kapena dzimuononga? Ndi mzimu era wachitatu mutatu wa Mulungu amatidziwa, amatipima. Sampase mphatso ya mzimu era amene imene kumpasa uyuyu dziko lonse ivuta. Ndiye nsiyeni choncho, timpase ichi, nsiyeni choncho, timpase iyi. Ndipo amatipasa moyenerera kuti ichi ikhale mphatso yake. Believer, mphatso za mzimu era zilipo zokwanira 9. Ndikumva kuti lero sindingamalizenso apa, mwina tidzayimalize Mande. Mundimva, mwana Mulungu? Mphatso za mzimu era zilipo 9, and mphatsozo zinagawidwa m'magulu okwanira atatu. Tini mphatso za vumbulutso zimene zimavumbulutsa zobisika, ndiye pali mphatso zakuuzira zimene timachita kulankhula, kuuzira kapena kuti kunena, ndiye pali mphatso za mphamvu. Monsemu zilipo zitatu, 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 tikaphatikiza zimakwana 9. Gulu loyambirira la mphatso za vumbulutso tili ndi mawu a nzeru kapena kuti liwu la nzeru 1, number 2 liwu la chidziwitso, and number 3 kuzindikira mizimu. Mphatso zitatu zimenezi zimatchedwa kuti za vumbulutso chifukwa kuti zimavumbulutsa zobisika. Mundimva kaya? Mzimu Woyera amapereka kwa ma believer kuti akhoze kunenako mawu ogwirika, and nzeru zimene zimene amaperekazi sizija zobadwa nazo, aa, chifukwa ena amaganiza kuti ukakhala ndi nzeru za ku sukulu ndiye kuti Mulungu adakudalisa ndi liwu la nzeru. Ayi, si nzeru zophunzira ku sukulu, aa, koma nzeru izi za Mulungu zimaperekedwa pa nthawi imene mpingo usowa chochita. Anthu kodi pamene patipange bwanji? Kodi ndipo amene amapereka amadzalankhulayo, simungamuyembekezerenso. Wina amadzayimira, "Bwanji titapanga motere? Bwanji titachita motere?" Mpingo wonse, "Amen, yes, tiyende motere." Imeneyo ndiye mphatso ya Mzimu Woyera. Sizija zoweruza milandu. Bwanji ati a mfumu yakuti imaweruza bwino kwambiri, nduna yakuti imaweruza nkhani bwino kwambiri, amene uja ali ndi mphatso ya Mzimu Woyera? Ayi, sizimenezo. Dziko kuno kuli anthu obadwa ndi nzeru zawo, anzeru kwambiri mkalasi, anzeruso pakulankhula, anzerulo polalikira. Sizimatanthauza kuti nzeru zimenezi ndiye kuti ni mphatso ya Mzimu Woyera, aa. Sizobadwa nazo, sizakusukulu, koma nzeru zimenezi zimaperekedwa mu nthawi imene mpingo uli kakasi, and imabwera mwa munthu ngati vumbulutso. Paja ni mphatso za vumbulutso. Iye uja amayivumbulutsa, "Kodi titapanga chonchi bwanji?" Akangopereka mfundoyo, anthu onse pagulupo, "Yes, zikhale choncho, ziyenda." Imeneyo ndiye mphatso ya Mzimu Woyera. Tidonse, haleluya! Oh, chitsanzo Solomoni. Akazi aja ngati awiri adabwera ndi mwana, "Wanga ngwa moyo uyu, wanga ngwa moyo, wako ngwa kufa." Solomoni, "Ah, pandipanga bwanji?" Kenako mwavumbulutso, "Tanditengera mpeni, tingodula ameneyi wamoyo." Kenako adapezeka mwini mwana wina, "Riya, mdula ndi pakatinde, uyu atenge kumutu, ine nditenge kumimba." Wina ati, "Ah, antangosiyani, mpaseni nzangayo." Mfumu kuyang'ana, mwini mwana ndiuyo. Vumbulutso. Tili modzi. Ndiye mphatso ina namba 2 muvumbulutso ndi icho ndina kuti mphatso la chidziwitso, kukhala ndi chidziwitso. Aleluya! Mwana Mulungu, mphatso zitatu zinzofunika kwambiri izi. Chidziwiso. Ukangosowa mzimu wa chidziwiso pamalo, ndikuwuzani, dzinthu sidzimayenda. Tili limodzi? Chidziwiso. And mphatso iyi imazindikira vuto lenileni la pamalo. Munthu akudwala, mwa mphatso ya chidziwiso imazindikira kuti matenda yawa adayambika chifukwa cha tchimo, and sitingapemphere ngati suyamba kulapa. Chidziwiso. And chidziwiso amazindikira kwenikweni kuti aa, ichi ndi chiwanda, uyu ndi mzimu woyera. Ena atu amaphunzitsana ma fellowship, "Ambuye andiuza." Ndi ambuye. Ena kunamizira Mulungu, "Ambuye andiuza," ambuye asadauze. Tidwasa mwana Mulungu. Mphatso yachitatu mu mphatso yakuzindikira, I mean, ya zavumbuluso, ndiyo kuzindikira mizimu. Zili zitatu: liwu la nzeru, chidziwiso ndi kuzindikira mizimu. Tili modzika? Nthawi yanga siku ndilo tidzadzimalize dzidzimande, koma ndidzifotokozere dere. Tamverani, mphatso za zakuuzira ziliponso zitatu. Tindija mphatso ya uneneri, kunena malilime komanso kumasulira malilime kapena kutanthauzira malilime. Ndiye pali zina mphatso za mphamvu zitatu: mphatso ya chikhulupiriro, zozizwa ndi machiriso. Mukaphatikiza dzukwanapo 9 ndi zinene zonse mophatikiza: liwu la nzeru, chidziwiso, kuzindikira mizimu, uneneri, kunena malilime, kutanthauza malilime, chikhulupiriro, zozizwa ndi machiriso. Mphatso 9 zimene zi believer, tamvera, ndi mphatso za mzimu woyera. Ne Satana amadzikopera. Satana amaperekanso chidziwiso maziwanda zake ndi mizimu yoyipa. Mati ngati dziko langa lasokonekera, lasokonekera ndi mzimu wa kumidima wa kunyanja umene umabweranso ngati mzimu woyera, amaneneranso, amaperekanso chidziwiso, ndi anthu asokonekera kuona ngati ndi ambuye, zili ziwanda. Ndiye pakufunika mphatso yakuzindikira mizimu kuti uneneri uwu ndi arare kapena ndi kunyanja. Pakufunika mphatso yozindikira mizimu. Ndi ajamangonenera, eh? Koma ambuye atithandize. Koma ah, mkati mwavala bra ya green etini, zikutanthauza cha? Ndimanena nthawi ina, kodi munthu akukuza kabula wako wamkati, sakukuona maliseche amene eti? Mneneri wa Mulungu angamavulika kunena kuti mkatimu wavala sketi ya green ya maluwa maluwa, kenako uli ndi hafu. Aha. Kabula wako wamkati wang'ono ndi wa black. "Yes, man of God. Yes, man of God." Ndi Mulungu amene ndi man of God uyu, si man of devil uyu. Uneneri wa Mulungu nkudzuka nkuimira Mulungu, nkukuza kuti, nkumuza mneneri kuti nena kuti kabulachi wamkati ngwa black. Vinavi mvyakunyanja ivi, vinavi ndi devil, vinavi mviwanda. Tilonse ana Mulungu. Mzimu Woyera wachitatu mutatu wa Mulungu, believer, amatipasa ife mphatso ngati zida muutumiki kuti tikakhoze kutumikira, kuti njerekeza asatipusise nawo. Pakasoweka mzimu ena pamalo, njerekeza amapusisa anthu. Pakasoweka mzimu ena pamalo, njaja anthu amachita phada. Mzimu ena akasoweka pamalo, pamakhala zoyipa kwambiri, anthu adya zosadya. Ndi mneneri wanji? Basi madzi, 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 matenda ena lonse mmweseni madzi. Ena ndikulankhula pano mimba ili ngungungungu, apasudwa madzi kwa aneneri, 20 liters aimalize 3 days. Ena mangidwa zimaulusi za yellow nkhosi, ena mangidwa za green m'manjamu. Bwanja tikuti uchire? Zimenezizi ndi ziwanda, izizi si Mulungu. Malemba ariyikani manja podwala, pempherani ndipo adzachira. Zomangana mmendo zimwadzitenga kuri? Zomangana nkhosi zimwadzitenga kuri? Zomwesana madzi mimba ngungungungungu mwadzitenga kuri? Dziko langa ladzadza nzotsatira, eh? Kuli chani? Ma anointing oil, anointing water, anointing mchere, anointing soil. Anthu akudya zosanena kudya. Why? Asoweka mzimu era. Anthu ambiri pano asokonekera, viwanda vyawalowa, mzimu era palibe. Ambuye atithandize, ambuye atithandize. Believer, Mzimu Woyera afunika. Mzimu Woyera amene amatichosera mantha, Mzimu Woyera amene amatipasa maso atsopano, Mzimu Woyera amene ndikunena, Mzimu Woyera akakhala pa iwe, mantha amachoka. Pitani mukamfunse Petro. Kale ankaopa kwambiri nkumabisala, koma atadzozedwa pa Petro adalalikira pa gulu la anthu onse. Kudzodza, maso atsopano, makutu atsopano, nzeru zatsopano, Mzimu Woyera akakudzodza. Nthawi sili mbali yanga, believer. Lero tikupita kuchikwawa, kuchikwawa, kuchikwawa paja padyeratu ndi mtunda wa 3 to 4 kilometers kufika m'mudzi mwa Chikhambi. Fire, fire! Ma believer nonse amene muli paboma pa Chikwawa, tikhale tonse kuyambira lero madzulo, mawa mpaka na Sande tili kumeneko, believer, mudzi mwa mwa Chikhambi. Tikakumane konko bwanji? Inu muli ku East Bank, muli pafupi, akunchalo mukhoza kubwera kwaberewu, inu kwachapana ngati abwerani, koma tili paboma penipeni pa Chikwawa lero. Fire, fire, fire! Mzimu Woyera akutsogolereni. Atate, mdzina la Yesu, zikomo chifukwa cha mzimu wachoonadi umene Mulungu mudaupereka kuti utichosere mantha, utidziwitse, utizindikiritse. Zikomo chifukwa cha chipatso komanso mphatso. Mwa Yesu Khristu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.